Mạng wifi nhà mình mà. Nhà cháu mấy hôm nay nhiều. Chào cả nhà nhá, hôm nay làm lễ con Hương, con gửi đây, con ký đây. Về đây xem nào. Về hiền cho con lên sóng. Ê, đứng được quá, giỏi nhỉ. Đấy, chào bà Hà Nội. Ngoan thế nhỉ. Con bố Thịnh ngoan thật đấy nhỉ. Ô, vẫy tay chào bà với. Tẻm với, tẻm dương với. Thắp hương rồi, sáng. Tay năng tòn thả ca lai công nam, nhị sắp cocktail nữa. Tay năng tòn thả ca lai công nam, năng tòn hương ca lai thị. Tòn thả pay ca cốc pon công, tòn hương ca sao ống pon bản. Hao công ốc thong bưng tưng can, hao cang ốc thong hăng tưng kít. Công ơ lông nam tưng ao tham để mà săng pha mô cơi, bốc đau tưng ao thì lấy bánh về nghịch, lấy bánh về ăn, không ăn lấy về nghịch. Bốc đau tưng ao kít dưng can, và đau tưng ao cang dưng khế, đau dưng khế tém sa, đau dưng cang tém lai. Đau ti dả poi cang, đau dưng can poi kít, ti dả ma poi kít mi thơ, dưng can như kim sưng mi tê cơi. Tê kít đa tản pân dây, đếc tay hảu pân che nơi, cha ơ bốc đau tưng hảu tham tém mạc phủ lành thịnh tay à. Bốc đau tưng hảu ti tém mạc phủ tay tin ca, tư tị bố mê quan, tỉnh bên bố mê tay ơi. Bốc đau minh diêu chưng tăng tay thái bình, cha ơ lộc đam minh bao minh băng chưng tăng quân tai ma. Tay năng tòn thả cẩn lai công, nam năng to nương cẩn lai tị ơi. Tòn thả pay cẩn păng tổ đen na, tòn thả pay cẩn neo tổ trang. Ta nây mơ đồng đồng tham pác tàu, ta nây mơ có mày có pác chào, cùng lùng can sông thang ngang cưng thế tàu khăm, pay cực năm tàu đét tơi. Phép can mi hao bản phép tan mơ non na, tham tê ba lô ca nông hẹng nói chiu ta, ti tê ba lô ca nông chi ca giang bên. Tòn thả cẩn pa na vai kiêm, tòn hương cẩn pa năm vai du, ta nây mơ kiêm phúc dòm hơ, hương nây mơ kiêm sưng dòm đao. Ta nây dòm thơ đao lô cơng, hương nây dòm thơ lưng lùng thử, hô phúc tay cẩn vai, pên say tay cẩn sưng. Kên pa nây a lục đăm tê sưng khe cơi, pa pẹp lung mòn a đeng sưng keo, sưng pô hắc đang đeo, sưng pô keo ngại. Ta ơi ngân sao số đồng, tiền trong hang em nhớ mình thép hổ, chạm hổ. Kiêm ngân a phung tham pa ca ngân thay phạc tham phai, phai kiêm thêm phai ngân cha tơ. Tơ mòn nây tơ mê đảy hương, lục đam sinh đảy tính, tính mê khẩn phong lung. Tòn sa căn ꞌcọ ꞌchí nả nhả tỏn. Phung kiểm ngăn ꞌmắn ꞌcọ nả thả ꞌmá. Tỏn đa thả căn ꞌcọ ꞌchí nả nhả tó nương căn ꞌcọ ꞌva nả táng ta đảy căn ꞌmự háng chăm ꞌchí hương đảy căn ꞌmự can chăm dảo. Dăm sí lốc bón ꞌnị cưng đao cay tô, chả ơ ꞌmự tai lốc mòn tui nốc tinh, ꞌmự ta lốc đăm tìm nốc khả. Khả ꞌmặc ꞌmí au pá đin dao, khả đao ꞌmí au tao nung nghe lơi, lem ꞌmự lốc đăm pung ti tết bôn ꞌmặc tự khảu nai. Bôn đao năm khảu sing, sing khảu tu a may a pên hom năm rừng phác, sing khảu tu may sa ca mê hom rừng. Tu na mê tong tưng a tu đơ mê ti ngơ tong ta na mê vin tan tong ang cam pek ma. Đông ma na khảu tu nung rung bân ta ơi, pek a tu bác thân bân tung a lốc mon kẻo sau ma bác công, chả ơ lốc đam kẻo sau lung bác ca. Đông ma na kẻo sau ma so pai, lốc đam kẻo sau lung so phép. Chả ơi bóc ꞌlẹo tưng nhà chủ nông châu, ꞌva ꞌlẹo tưng nhà cha nông đảy, tự yết nam nông đảy tự nhị bóc nông châu. Tơ tham lốc mon ꞌmí ꞌvan nai, đảy cha ꞌmí đảy dăm đảy dọn. Hảư ꞌme ꞌmí hảư cón hảư lăng, hảư cón ꞌme dả săng, hảư lăng cha dả én ơi. Hảư ꞌme ꞌmí ꞌlẹo tơ păn tâm, hảư các cha nhà tông, ꞌmí ꞌlẹo quân păn nhà. Hảư ꞌme pa cá ma nhà dì châu, hảư các cha nhà tông, đang quan tâm ꞌmí đảy. Đảy khảu các ba cá năng nghi bóc tong hang, đảy khảu các cha nhà tông năng nghi đeng tong bơ ưng bóc ꞌlẹo ti pao minh ꞌva ꞌlẹo ti pao hô. Ta đen tong cô bóc đảy thảo phinh a pet tin đang pen ꞌmí cha ơ bóc ꞌlẹo minh dịu tiểu miu pay lốc đan minh bao minh băng chay mũ qua. Minh dịu chưng tăng tay tai binh, cha ơ lốc ꞌva minh bao minh băng chưng tăng quân tai mả. ꞌMự tai lốc mon khảu so pai, cha ơ ꞌmự ta lốc đăm khảu so phép ba, cha ơ bóc ꞌlẹo bổ so phép mả đai. Lốc ꞌva ꞌmí so pai ma pao, so phép ma tu tam lung mon ꞌmí pang, so pai ma tu ban lung ꞌva ꞌmí lê. ꞌMí ăn lê lốc hương, ꞌmí ăn pang lung ki ơi, chưng ꞌva bóc băn lảy dang a tham đang đang tham lốc khả pi thêm đến cô pa. Năng ꞌmí lốc bóc ca lảy dang a lốc ꞌva băn lảy thế ơi, nhị nín đang nhị lốc trong pi thêm đến cô bóc băn a tổ bang các lốc ꞌva băn chỗ dịu. Bóc băn phải kên khảu tản ai, ꞌva băn pay kên ai tản ki, ꞌvắn đảy a pô óc lốc tảu chưng au bóc ma ai. Pô ꞌmí các lốc ꞌva lảy dang băn chưng au ꞌva ma ki, ki khảu chỗ pháp ꞌlẹo a lị dang, ki khảu chỗ Tây ꞌlẹo lảy thế. Chỗ pháp a lị thế đảy cún ꞌva ꞌlẹo chỗ Tây lị dang lảy dang cún bóc, cún các lốc sưng ꞌlẹo au đảy, cún các lốc ki ꞌlẹo au măn ơi. Cha ơi, ti da ma bản thân các tay ꞌmí bản đai, dường can ma bản thân các cha nhà tông ꞌmí bản pao ơi, ꞌmí sen công tử ma ca hùng ꞌmí khảu công chăng ma ca pháp ơi. Các cha khai tộc khai nông ai cưng, các cha nhà tông nông ai sắc ơi, ai sắc lốc bóc au đảy ai cưng lốc ꞌva ꞌlẹo au chêng ơi. A ơi, các đại sắc lông bóc a, ai, chai đảy lệ lốc ki bóc ꞌlẹo thân cội thân, cha ơi, nông ai cưng lốc ꞌva chai đảy, pang lốc hương lốc ꞌva ꞌlẹo thoi khỏi thoi. Ba ơi, bóc ꞌlẹo năng đảy khân công mảy chăm ꞌva ꞌlẹo năng đảy khân đăm cha tin, đảy khân tin công tin pô a lị dang đảy khân cha tin đi tê nhị đang đang nhị pô a. Pok lau bố lạy khân tin công tin pô lạy lị thế ma đai, va lau bố lạy khân cha tin đi giang nhị giang ma pó lạy khân tin công tin pô lị thế lục tàu mì pang. Lạy khân cha tin na lị giang lục va mì lệ mì ăn lệ lục hương mì ăn pang lục kia. Tơng ba bok văn lạy giang ha tam lăng đăng tam lục ha pê tem nên khô tung sang dâm ti mắc phây ti mừng so nẳng mê lục bok lạy giang ha. Nhị nên đang nhị lục ca tong pê tem nên khô tung sang dâm ti a pắc khut ti mừng son các lục bok văn tổ băng các lục va măn tổ dị ua. Văn ê thập văn văn ê mạc bạc văn văn ê đây ý pô ốc các lục bok chừng âu bok mà ai pô mỹ các lục va chừng âu va mà cái ký khâu chỗ pháp lau lị giang ký khâu chỗ thay lau lạy tệ chỗ pháp đây cuốn va chỗ thay lị giang lạy giang lạy cuốn bok ơi cuốn các lục xưởng lau âu đây cuốn các lục kỳ lau âu măn. Bok lau năng lạy khân chỗ pháp pá lị giang va lau năng cân lạy khân chỗ thay lạy tệ bok lau bố lạy khân chỗ pháp lị tệ lạy tệ mà đai. Va lau bố lạy khân chỗ thay lị giang lạy giang mà pó lạy khân chỗ pháp lị tệ lạy tệ lục tàu mì pang. Lạy khân chỗ thay a lị giang lạy giang lục va mì lệ mì ăn lệ lục hương mì ăn pang lục kỳ ơi. Chừng va bok văn lạy giang thăm đang đang tam lục ca ơi a than tại than na sao không mơi na. Lạy giang tham đang đang tam lục ha pê thêm nên khô tung sang tâm ti mắc phây ti mừng son nẳng mê lục bok lạy giang lục va lạy thế ơ nhị nên đang nhị lục ca tong pê thêm nên khô pa tung sang tâm ti pắc khut ti mừng son văn lệ pô ốc văn lạy giang thập đang đang tam thập pô a pô mi măn na ơi a lạy giang a thịnh tại tham na. Tam đang đang tam pô ô. Nhị đang đang nhị pô ô, pô ốc măn nau bok mà ai, pô mi măn nau va mà ký, ký khâu chỗ pháp lau a lị giang, ký khâu chỗ thay lau lạy thế. Chỗ pháp đây cuốn va lô chỗ thay lạy cuốn bó, cuốn các lục xưởng lau âu đây, cuốn các lục kỳ lau âu măn ơi. Cảm ơn cả nhà nha. Bok lau năng lạy khân nẳng cuốn dâm tâm nhị vịn na lị giang, va lau năng lạy khân nẳng cuốn dâm tâm nhị vịn lị tệ, bok lau bố lạy đai, va lau bố lạy páo ơi. Lạy khân nẳng cuốn dâm thập nhị vịn lục tàu mì pang, lạy khân nẳng cuốn dâm tâm nhị vịn lục va mì lệ, mì ăn lệ lục hương, mì ăn pang lục kia. Chừng bò bok văn lạy giang tham đang đang tam lục ca ha pê thêm nên khô tung sang tâm ti mắc phây ti mừng son bok văn năng mì lục bok lạy giang a. Nhị nên đang nhị lục ca tong pê thêm nên khô tung sang tâm ti pắc khut ti mừng son các lục bok măn na tổ bang các lục va măn tổ diệu. Bok măn phải kên khâu tản ai, va măn phải kên ngại tản ký, văn nê pô ốc măn lạy giang thập đang đang thập thập pô năng mê pô ốc măn na lạy giang a nhị đang đang nhị pô ô, pô ốc chừng âu bok mà ai. Pô mê các lục va chừng âu va mà ký, ký khâu chỗ pháp lau lị giang, ký khâu chỗ thay lau lạy thế chỗ pháp đây cuốn va chỗ thay đây cuốn bok a. Cuốn các lục bok lau âu đây, cuốn các lục xưởng lục kỳ lau âu măn ơi. Nhăng păn đây cay cắm mà khâu bình cay kiêm mà khâu mà khâu bình mà lị thế âu leng khâu bình cuốn lạy giang lê lạy y lị giang lau âu ác cơ xin tu mà âu xin tu ác pắc tu mà âu pắc tu leng. Va lau năng lạy khâu ngô tay chào quan va lau năng lạy khâu đang chào chữ, chào chữ lị thế nhị pô tăng hét đảy kiên dài, pô ngai đảy kiên con. Bok lau bố lạy đai, va lau bố lạy páo, lạy khân a ngô tay a lục tàu mì pang, lạy khâu chào quan lị giang nhị đang lục va mì lệ. Mì ăn lệ lục hương a, mì ăn pang lục ký, bok văn a lạy giang lục va lạy thế tam đang đang tam lục ha pê thêm nên khô tung sang tâm ti mắc phây ti mừng son. Năng mê lục bok lạy giang a nhị nên đang nhị lục ca tong pê thêm nên khô tung sang tâm ti pắc khut ti mừng son. Các lục bok măn tổ bang a, các lục va măn tổ diệu văn nê pô ốc, các lục bok chừng âu bok mà ai, pô mi các lục va chừng âu va mà ký a. Kỉ khảu chô pháp lảu lị dang, kỉ khảu chô Thái lảu lai thể, chô pháp đảy cun va, chô Thái lảu đảy cun bốc cun cặc lục sưng lảu au đảy cun cặc lục kỉ lảu au măn ơi. Báu lảu nẳng lai ốc cuông mai mê, va lảu nẳng lai ốc pha phê pô chư, lai ốc tăm chô pun pắc pô pay ma, cảu chung cun loi kha lục va la lai lị dang pay tẻo. Báu lảu bô lai ốc tăm chô lai lị thể ma đai, va lảu bô lai ốc tăm chung lị dang ma páo, lai ốc tăm chô lị thể lục tảu mì pang. Lai ốc tăm chung lị dang lục va mì lễ, mì ăn lễ lục hương, mì ăn pang lục kỉ, chưng va bốc băn lai dang tăm lăng đăng tăm lục khả pi têm đin khô pa. Hăng mê bốc băn lai dang nhị nin đang nhị lục cá tong pi têm đin khô, cặc bốc băn tô băng cặc lục va măn tô dì ô, bốc băn phải kin khảu tăn ai, va măn phải kin ngai tăn kia. Văn ơi, pô ốc cặc lông bốc chưng au bốc ma ai, pô mì cặc lục va chưng au va ma kỉ, kỉ khảu chô pháp lảu lị dang, kỉ khảu chô Thái lảu lai thể. Chô pháp lị thể đảy cun va, chô Thái lị dang lai dang lảu đảy cun bốc cun cặc lông bốc lảu au đảy cun cặc lục va lảu au măn ơi. Chả ơi, bốc lảu sô đảy phép dì ăn, lục va sô đảy pải dì chính, bốc lảu lai đô pắc năm tăn va lảu lai đô xin năm thoi. Lai lai tăn thứ lục ti nhung, lai lai tăn quân năm ti khát tơ, dang ca ốc nha cang pô ung, chín ta ốc nha trong pô vang. Báu lảu sing căn cốc cai đăn, va lảu sing căn tăn cai cưng, sing cheng ăn cốc cưng, sing căn lông cha cốc thổ, sing chô pháp bốc lai thảo pinh, pê tin đang pên mê. Kin khảu dô cha đăn lị dang, cặp cha dô cha đưn lị thể, nhị đang lăng nhị pô, cha đưn lị dang nhị đang cốc mì ôm. Cha lưn lị thể nhị pô chô mì Thái, mì chô pháp lị thể mưn pay, mì Thái lông lị dang văn có na tơ lông bốc lai thể chứng tai can. Đang can lục va lai dang pet nin chứng ta yên na, ta yên văn nị chứng mì bốc ma ai, tai quan na văn nị chứng mì va ma kỉ ơi. Chọc lảu sing căn ti chao tung, va lảu sing căn ti mông sư chao pháp sing bốc năng sing Thái nai va năng nai chao nai chứng ơi. Báu lảu sing căn ti chao tung, va lảu sing căn ti mông sư chao pháp, sing tưng công u dang lị dang tai ết công. Công u tin lai dang tai tham công đang tham minh, cặc cha nông ai sắc lục bốc cảu đảy, cặc cha nhà trong nông ai cưng lục va au chính. Ai sắc lông bốc ca chai đảy đảy lông kỉ, bốc lảu thân cội thân. Cha ơ nông ai cưng lục va chai đảy pang lục hương lục va thỏi coi thỏi. Ninh ơ ông ơ kiên nà quan, pê thi ông ơ kiên đi chô pê phu, linh linh bên phu ngăn tòn đan ơi. Đan chí ca tòn binh, bên phu ngăn tòn ma, lên kiên đe nai lên pê ma, chí ca tòn pê lam. Ninh ơ tòn âu cung phiu âu trong bưng tẻo nam. Ninh ơ tòn âu cung pai âu trong ngang tẻo tay ơi. Ninh ơ căm phiu pay khăn cốc máy chăm, căm pai pay khăn đăm cha tin, căm phiu khăn tin công tin pô lị dang. Căm pai khăn cha tin lị thể nhị đang đang mì pô, bốc lảu bô căm phiu khăn tin công tin pô lị thể ma đai. Va lảu bô căm pai khăn cha tin lị dang ma páo, căm phiu khăn tin công tin pô lị thể lục tảu mì pang. Căm pai khăn cha tin lị dang nhị đang mì lơ lục va mì lệ mì ăn lệ lục hương mì ăn pang lục. ki a, chưng ꞌva bốc băn đảy dáng tam lăng đăng tam lục. A pê thêm đến khô ba tông xác tâm ti mác phay ti mưng son, nẳng mê lục bốc đảy dáng nhị nín dáng nhị lông. Tong pê thêm đến khô ba tông xác tâm ti a, phắc quật ti mưng son, các lục bốc băn trổ bang các lục ꞌva măn trổ diu. Bốc băn phải kiên khảu tản ai, ꞌva măn phải kiên ngại tăn ki ơi. Văn nê ti ngô ti đảy văn chếp hả, chếp văn văn nê mà cá pác văn văn nê đảy pô ốc cá đảy dáng chếp đang đang chếp pô. Pô ốc băn đảy dáng nhị đang đang nhị pô, pô ốc các lung bốc đảy chế chứng o bốc mà ai. Pô mê các lục ꞌva đảy dáng chứng o ꞌva mà ki ki khảu chổ pháp ꞌlau lỉ dáng, ki khảu chổ tay ꞌlau đảy chế đi a đa. Chổ pháp đi chế đảy chế đảy cun ꞌva, chổ tay lỉ dáng đảy dáng đảy cun bốc, cun các lục sương ꞌlau au đảy a, cun các lục ki ꞌlau au măn ơi. Năng mê cay căm khảu binh cay kiêm khảu mà khảu binh mà đi chế đảy chế đảy đeng, khảu binh cun lỉ dáng đảy dáng đảy ác, xin tu mà au xin tu ác ca. Pác tu mà au pác tu đeng, mà ác văn văn pê cun các lục sương ꞌlau au đảy cun các lục ki ꞌlau au măn, tin công tin pô a lỉ dáng. Chá tin đi chế tăng au bơ phiu lục bốc khảu ngả bơ, tăng au bơ pai lục ꞌva khảu kén tự. Tinh ơ năng căm phiu khăn chổ pháp a lỉ dáng căm pai khăn chổ tay đi chế đảy a chế bốc ꞌlau bô căm phiu khăn chổ pháp đi chế đảy chế mà đai. ꞌVa ꞌlau bô căm pai khăn chổ tay a lỉ dáng, đảy dáng mà páo căm phiu khăn chổ pháp đi chế đảy chế đục tảu mí pang. Căm pai khăn chổ tay lỉ dáng đảy dáng lục ꞌva mí đảy mí ăn a lê lô khơng, mí ăn pang lung ki, chưng ꞌva bốc băn đảy dáng tăm lăng lăng tăm lục. A pê thêm đến khô tông xác tâm ti mác phay ti mưng son, năng mê lục bốc băn a đảy dáng nhị nín đang nhị lục. Tong pê thêm đến khô ba tông xác tâm ti phắc quật ti mưng son, các lục bốc băn trổ bang các lục ꞌva măn trổ diu. Pô ốc cá đảy dáng chếp đang đang chếp pô, pô ốc măn đảy dáng nhị đang đang nhị pô, pô ốc chứng au bốc mà ai, pô mí chứng au ꞌva mà ki a. Chưng ꞌva ai a, ti ngô ti đảy văn chếp hả, chếp văn văn nê mác pác văn văn nê đảy pô ốc au bốc mà ai, pô mí măn au ꞌva mà ki, ki khảu chổ pháp ꞌlau lỉ dáng. Ki khảu chổ tay ꞌlau đảy chế, chổ pháp đi chế đảy chế đảy cun ꞌva, chổ tay lỉ dáng đảy dáng đảy cun bốc ơi. Cun lục bốc au đảy cun các lục sương lung ki ꞌlau au măn, năng mê cay căm khăn cha khảu binh cay kiêm khảu mà, khảu binh mà đi chế đảy chế au leng. Khảu binh cun lỉ dáng đảy dáng au ác, xin tu mà au xin tu ác, pác tu mà au pác tu leng, mà ác văn văn pê trong bưng cun ꞌva, mà leng văn văn pê trong ngang cun bốc, chổ pháp a lỉ dáng, chổ tay đảy chế. Tăng au bơ phiu lục bốc khảu ngả bơ, tăng au bơ pai lục ꞌva khảu kén tự, đinh ơ năng căm phiu khăn a đang cun dâm chếp nhị vin lỉ dáng. Năng căm pai khăn a đang cun dâm chếp nhị vin đi chế, bốc ꞌlau bô căm phiu khăn đai, ꞌva ꞌlau bô căm pai khăn páo. Căm phiu khăn a đang cun dâm chếp nhị vin lục tảu mí pang, căm pai khăn đang cun dâm chếp nhị vin lỉ dáng lục ꞌva mí lê, mí ăn lê lô khơng, mí ăn a pang lung ki. Chơng ꞌva bóc băn đảy dang sam đang đang tăm độc khả pê têm đên khốp tông xác tâm ti mác phay ti mưng son đang mây lông bóc đảy dang nhị nín đang nhị lộc cá trong pì têm đên khốp pa tông xác tâm ti a phắc cua ra ti mưng son các lộc bóc băn sổ vang các lộc va băn a sổ diu. Văn đảy ri ngô ta ti đảy văn chếp phả chếp văn băn đảy mạc pác văn văn đảy đảy pô ốc các lông bóc chưng au bóc mà ai. Pô mê các lộc va đảy dang măn chưng au va mà kỉ kỉ khảu chô pháp lau lỉ dang kỉ khảu chô thay lau đảy tê. Chô pháp đi tê đảy tê đảy cun va chô thay lỉ dang đảy dang cu đảy cun bóc cun các lộc bóc lau au đảy cun các lộc va lau au măn nơi. Nhăng mê cay căm mà khảu binh cay kiêm khảu mà khảu binh mà au leng khảu binh cun lỉ dang đảy dang au ác cơi. Xin tô mà au xin tô ác pắc tô mà au pắc tô leng mà ác văn văn pay trong bưng cun va mà leng văn văn pay trong ngang cun bóc cơi. Nang cun dâm chăp nhị vị nang ơ tăng au bơ phiu lộc bóc khảu ngả mư tăng au bơ pai lộc va khảu kên tơ ơi. Đinh ơ nang căm phiu bơ ngô tay chao quan. Nang căm pai khảu đang chao chư chao chư lỉ thế nhị pô tăng héc đảy kên dai páo ngai đảy kên con. Bóc lau bô căm phiu khảu ngô tay mà đai va lau bô căm pai khảu chao quan lỉ dang mà páo căm phiu khảu ngô tay lộc tau mì pang. Căm pai khảu chao quan lộc va mì lễ mì ăn lễ lộc hương mì ăn pang đông ký bóc băn đảy dang sam đang đang tăm độc khả pì têm đên khốp pa tông xác tâm ti mác phay ti mưng son năng mê lông bóc đảy dang nhị nín đang nhị lộc cá trong pì têm đên khốp. Tông xác tâm ti mác phắc cua ra ti mưng son các lộc bóc lộc bang các lộc va măn tô diu bóc măn phải kên khảu tản ai va măn phải kên ngải tăn ký. Văn đảy chắp săn nên a ti ngô ti đảy văn chếp hả chếp văn văn đảy mạc pác văn na văn đảy đảy pô ốc các lông bóc chưng au bóc mà ai. Pô mê các lộc va chưng au va mà kỉ kỉ khảu chô pháp lau lỉ dang kỉ khảu chô thay lau đảy tê. Chô pháp đảy cun va chô thay quay cun bóc cun các lộc sưng lau au đảy a cun các lộc kỉ lau au măn nơi a ngô tay chao quan đang chao chư. Tăng au bơ phiu lộc bóc khảu ngả mư chao quan tăng au bơ pai lộc va khảu kên tơ. Đinh ơ năng căm phiu ốc cốc mảy mê căm pai ốc pha phê pô chơ căm phiu ốc tham chô pun pắc pô pay mà khảu chung pun loi khả lộc va lỉ dang pay tẻo. Bóc lau bô căm phiu ốc tham chô lỉ thế mà đai va lau bô căm pai ốc tham chung lỉ dang mà páo căm phiu ốc tham chô lỉ thế lộc tau mê pang. Căm pai ốc tham chung lỉ dang lộc va mì lễ mì ăn lễ lộc hương mì ăn pang đông ký bóc băn đảy dang a tham dang đang tham độc khả pì têm đên khốp. Tông xác tâm ti a ơi a mác phay ti mưng son năng mê lộc bóc đảy dang nhị nín đang nhị lông. Bóc măn đảy trong pì a têm đên khốp tông xác tâm ti phắc cua ra ti mưng son a bóc băn tô bang các lộc va măn tô diu. Văn đảy ti ngô ti đảy văn chếp phả chếp văn văn đảy mạc cá pác văn văn đảy đảy pô ốc các lông bóc đảy ti chưng au bóc mà ai pô mì các lộc va đảy dang chưng au va mà kỉ ơi. Kỉ khảu chô pháp lau lỉ dang kỉ khảu chô thay lau đảy ti chô pháp đảy cun va chô thay đảy cun bóc ơi. Cuôn các lộc sưng lộc ki lảu au đảy, cuôn các lộc ki lảu au măn ơi, tam chổ li tể tăng au bư phiu lộc bốc khảu ngảm ơi. Tam chông li dang tăng au bư pai lông va khảu kên thử, đảy ơ nẳng cắm phiu lai công, cắm pai khăn nhà thùng lai khai. Cắm phiu pay khăn cốc cai đăn, cắm pai pay khăn đăm cha tin, cắm phiu khăn mự cốc cai đăn, cắm pai pay khăn tản cai cương, cắm phiu khăn cheng ăn cốc cương, cắm pai khăn can lông cha cốc thổ, cắm phiu mự khăn chổ phá bốc lai thảo phinh pé đin đang pên mê. Kên khảu dô cha đăm li dang, cắp cha dô cha lưn li tê ni đang đang ni pô. Tông bốc lảu cắm phiu pay khăn ti chao tông, va lảu cắm pai khăn ti mưng tơ chao phá pa, cắm phiu khăn a công u dang li dang tai ết công. A công u tin lai dang tai tham công đang tham minh. Bốc lảu bô cắm phiu khăn chô phá pa ma đai, va lảu bô cắm pai khăn chô tay ma páo, cắm phiu khăn chô pháp lộc tảu mê pang, cắm pai khăn chô tay lộc va mê lê. Mê ăn lê lộc khưng mê ăn pang lộc ki, chưng va bốc măn lai dang tham đang đang tham lộc khả pê têm đên khô pa. Ơi, nhăng mê bốc tung sang tâm ti mắc phây ti mưng so, năng mê lông bốc lai dang nhị tin đang nhị lộc, bốc măn na tong pê têm đên khô pa. Tung sang tâm ti phak quất ti mưng son, các lộc bốc măn trô bang các lộc va măn trô diu. Văn ơi, pô ốc măn na lai dang chếp đang đang khắp pô, pô ốc măn lai dang nhị đang đang nhị pô. Ti ngụt nen na ti, ti ngụt na ti đảy văn na, chếp pha chếp văn văn nê mạc bắc văn văn nê đảy pô ốc các lông bốc chưng au bốc ma ai pô mi các lộc va chưng au va ma kia. Ki khảu chô pháp lảu li dang, ki khảu chô tay lảu lai tê chô pháp đảy cuôn va chô tay li dang lai dang lảu đảy cuôn bốc ơi. Cuôn lộc bốc au đảy cuôn lông va lảu au măn ơi. Năng mê cay cắm ma tô tam khảu binh cay kiêm ma tô ban khảu ma a khảu binh ma li tê a lai tê au leng. Khảu binh cuôn li dang lai dang au a, xin tô ma au xin tô a, khả pắc tô ma au pắc tô leng. Ma ác văn văn pay thong bưng cuôn va, ma leng văn văn pay thong ngang cuôn bốc, cuôn các lộc sưng lảu au đảy, cuôn các lộc ki lảu au măn ơi. Măn a moi ung leng lăm ma moi ung sa lăm lơ, bốc măn păn tha va măn păn ngang. Cha ơi, tăng au bơ phiu lộc bốc khảu ngả mư, tăng au bơ pai lộc va khảu kên tơ ơi. Đinh ơ năng cắm phiu lai công cắm pai mư nhà tung lai khai. Cắm phiu pay mư cốc cai đăn, cắm pai pay mư tản cai cương, cắm phiu mư cheng ngăn cốc cương, cắm pai mư can lông cha cốc thổ. Cắm phiu mư chô pháp mê ốc săm thảo lin tham nín đang tham mê. Tông sang tâm ti đông mỏ ti mưng son, kên khảu dô cha đăm pô theng ốc hung dang, cắp cha dô cha lưn pô theng khảu hung thê tham công đang tham minh, bốc lảu cắm phiu pay mư ti chao tông. Va lảu cắm pai pay mư ti mưng tơ chao pháp, cắm phiu mư a công hung tảo ha linh tai ết công. A công hung tảo phang tai nhị công, a công hung tảo kên tai ết công, a công hung pháp sang tai ết công đang yên minh. Mê ơi, thảu ơi, tăng au bơ phiu lông bốc a tiếu tinh ma ma tâm ti tham nhị ti mưng son, khảu cha đăm lộc bốc li dang. Khảu chao lư lôk ꞌva lảu lỉ tê nhị đang đang nhị pô. Khảu tô tăm lông bốc đảy dang, khảu tô ban lông ꞌva đảy tê pê đin đang pê lông. Khảu tô tăm lông bốc ca mỉ pang, khảu tô ban lôk ꞌva mỉ lễ, mỉ ăn lễ lôk hơng, mỉ ăn pang lông kí. Bong băn đảy dang lôk ꞌva đảy tê tăm đang đang tăm lôk khả pê thêm đen khốp đang mê lôk bốc băn đảy dang lôk ꞌva băn đảy tê. Nhị đin đang nhị lôk khả pê thêm đen khốp các lông bốc lô bang các lôk ꞌva tô điêu băn đảy bốc cư chưng au bốc mà ai pô mỉ các lôk ꞌva chưng au ꞌva mà kia. Ê ơi a, gơ ơi kin mà tô tăm lông bốc kin ra dưng kin bốc quay sâm sưng kin dưng kin ꞌva quay tưng hỏi. Tưng hỏi đôi lôk bốc mên lễ lôk cưng mỉ ăn pang lôk kí. Ê ơ thảu ơi tăng đảy phiu lôk mòn dì an, cha ơ tăng đảy pay lông ꞌva dì chính ơi. Đơn quang lôk bốc đi tê đảy tô ꞌva các binh mà các cha, lươn lung lôk ꞌva đảy dô đô tô các binh quần cang tay. Ninh ơ nâng căm phiu lai không căm pay mự nhà trong lai khai, căm phiu pay mự thảu chắp tư, căm pay pay mự cha cha pên lời. Cha pên a bốc đảy tê đảy tư a chắp tư, lôk ꞌva đảy dang pét đin đảy tai, bốc lảu căm phiu mự cốc pháp thảu sek pháp sông a pét đang đang pét pô. Cảm ơn chị nha. Tông sang tâm ti sung khe bắc lệ ti mừng son, bốc lảu căm phiu pay mự ti chao tông a ꞌva lảu căm tai pay mự ti mùng tư chao pháp ơi. Căm phiu mự a công sek pháp đin a sek pháp săn a sek pháp chỉ sek pháp khoa thảu ơi, tăng au bơ phiu lông bốc a tiểu tinh mà mà thấp a ti tam nhị ti mừng son, khảu cha đăm lôk bốc a lỉ dang, khảu cha lơ lôk ꞌva lảu lỉ tê nhị đang đang nhị pô. Khảu tô tăm lông bốc đảy dang, khảu tô ban lôk ꞌva đảy tê pê đin đang pê lô, khảu tô tăm lông bốc mỉ pang, khảu tô ban lôk ꞌva mỉ lễ. Mỉ ăn lễ lôk hơng, mỉ ăn pang lông kí ai, chưng ꞌva bốc băn đảy dang tăm lăng lăng tăm lôk khả pê thêm đen khốp a năng mỉ lông bốc băn đảy dang. Lôk ꞌva băn đảy tê nhị đin đang nhị lôk thong pi thêm đen khốp a. Các bong băn tô bang các lôk ꞌva băn tô diu pô ốc các lông bốc chưng au bốc mà ai pô mỉ các lôk ꞌva chưng au ꞌva mà kí ơi. Cha ơi, thảu ơi tăng đảy phiu lôk a mòn dì an, thảu ơi tăng đảy pay lông ꞌva dì chính, đơn quang lôk bốc đi tê đảy tô các binh mà các cha. Đơn lông lông ꞌva lỉ dang đảy tô các binh quần cang tay ơi. Ninh ơ nâng căm phiu a lai không căm pay khăn nhà trong lai khai, căm phiu pay khăn cốc tay chao a căm pay pay khăn nao tay ton. Tay chao chao sư chao điu non, tay ton a ton cưng ton điu đắc, bốc lảu bô căm phiu khăn tay chao mà đai, ꞌva lảu bô căm pay a khăn tay ton mà pau ơi. Căm phiu khăn tay chao lôk a tảu mỉ pang, căm pay khăn tay ton lông ꞌva mỉ lễ, bốc lảu ti pau minh ꞌva lảu ti pau. Ta đơn a tong cô bốc đảy thảu pinh pê đin đang pên mỉ a, tung sắc a tâm ti tam nhị ti mừng son. Bốc lảu tiểu tinh mà mà tâm ti tam nhị ti mừng son, khảu cha đăm mà lỉ dang, khảu cha lươn lỉ tê nhị đang đang nhị pô, khảu tô tăm lôk bốc đảy dang. Khảu tô ban lông ꞌva đảy tê pét đin đang pét mỉ, khảu tô tăm lông a mòn mỉ pang, khảu tô ban lông ꞌva mỉ lễ, mỉ ăn a lễ lôk hơng, mỉ ăn pang lông kí ơi. Cha ơi, tăng đảy phiu lôk mòn dì an, cha ơi, tăng đảy pay lông ꞌva đi chính lươn quảng lông bóc đi tê đảy tô các bính mả các cha. Lươn lông lỉ dang đảy tô các bính quần các tai ơi, đinh ơ nẳng.